Nimbakira mu program y'ebyamagara murire kurungi mukama nabakunda kandi dakika yitwa hikamune yabo rwo kubanza shaha 3 n'icwega kusiya shayina y'ebyamagara banyita cyo butungi charity yo muhereza umwabazi yogu twagaruka twatunga umugisha ubwo kutaya isa Dr. Jamiro Ruyimbazi okuruga Star Medical Center aho mu kijungu runorembo orwambarra kandi this time round ntwenda tuganire aha kushasha amatu oshasho kutu omuntu oraro kucicire ninga nko mwana kuraza ciro rero muza kuronde mugorora kushiko twizo matu ebinta kucega okubikuzonectinga mbwenu twatunjiro mu kugogu mutwikereze tumwakire abase okutuganirira abakazire health products. We thank you very much mwe barugumana mutamusente okuja mu program wegere kusyaha abantu ebikwata amagara gabo no kwine kwamba gatwaza kuja ngo bigumaho ababunku gamba bakazire bine byo kunywa byamana munonga nibishemeza amagara gitu bafa amagara gitu kandi byo maduka gona omwihanga akasente nesheko katunje ohureje kandi urukoresa esente nche kanyakire doctor twakwakira nanyi nashimira kuba nimwe amazina nkabujone Ruyimbazi Jamiro uruga Star Medical Center mutabone yambara yo mu kijungu kandi tushungine na polisi eyanyamitobora police post amatu nagatushasha rero kucwihika abana ntoronde cyo gukora cyobora nanisha bangu turebe ubwo busasi bw'amatu bubabuha buretwa ki kandi butumanyira from nowhere yashaka mwenda gweciro umwana urakwasira kuto nebintu binje bikuretera amatu kushasha tuzatandika mpurampura ntushiko munda ntureba ekiruko mono munongo mbana tunishkweta foreign body ningo kushango ine kintu kine kuba kitari mu kuto so abana abo bana bazano bwire bukukirano shango mwana yanagayo obushaza oshanga umwana yanagaye inkwanzi oshanga nibazana na kwato mu kutwa mutahiweye so nico kimwe ahabikukira kureta abantu bashasha amatu akatayo nko mwihangwe omwazi yazimba tandika kurra omwe nangwa amwe bakareta kasigiremo kanya ko kwihama so twine kitweta organic na inorganic. Organic no kushanga ngo umwana yateka mu kakashaza yataka mu kecicori nk'ekimba yakiteka mu kutu cyagumaye ninga yabaryami hataha mu kiyenje ninga hije nsiri abo kugira ngo nsiri nizihurira mu nongo mwiyo gutwe yose yarozo ntozo kusensinga cyo kurebera none ureba nizizanira hamatu kamanyira so nkaba nebasa kutaho mu kutu egumeyo so nebiri organic then nebiri inorganic ne beads ubuntu bakuzana zanisa yatayakoma yatayakaki bwene bitakwisya ebitakafuna ho gaburamu ninge byo kubasa kuteko mizi bukasigara nko kubiri tubikaye higa so is on foreign bodies. Yes Ekindi ekikubasa kuletera omuntu kushasha okutumunonga twine kitweta wax impaction kushanga ngo omuntu aina nutugeta gutomu runyankore omukunguru guru mwinjo omukutu gushagana ekirugira muntu kushanga ngo naturally okutwe abogo mukunguro go gwino mugasho kugira ntuguro oire nugukwata embeho ekyo kubanza nugutaga sembeho yakutahira mukutu ekya kabiri nugu kwata umucucu ogwa kugira mukutu so in the due process guma nuguruga yompora gupiyamba kushohora aheri yokutu ejo nenshonga ya kabiri so okushanga umuntu ayino mukunguru mwenjo mukutu nekizivu ekikubasa kurugiraho kushasha amazi shigone gwerondana kuruganka higubane gube mwinji buri akagwegura umuce ahabwenci hatagwaba mwinji ahabwenci gwaba mwinji ekyo kubanza nko kutwareba ntugwino mugasho omuku yamba kwa matu kushohozo bucyafu washanga umuntu ari kwari mu bucyafu bwinji abani nkoro mu carpentry nimbandi mu mbaho mu mucucu umusiminti ombero nugugwine kuyamba munonga kushohoza oburofowe omukunguru gwene gubasa kweyo mujera nengo umuntu nabasa kufuna mu bundu buriro buturarebo misho kwe omukunguru gukweyongera kwenda kugira nti guyambe hombuki omburuyire so echo nishaka bye kikwasa kuletera umuntu kushasha okutunga kiba ibyo byona bire nibijane kitweta tinnitus
kuburya ukahurra nkaba kwazi no matu ningo kijo kashanga ngo nohurra nk'ebide biri mu matu ezo nzoka mu nkoze zikubasa kuretera umuntu yafuna ekitweta tinnitus. Ato buliro bukuretera kushasha munonga matu oyihireho obwe twinemu ekitweta otitis. Ato otitis nikimanyisa okuzimba kokutu. So otitis kurumwe bicweka bibiri. Twinemu otitis media ninga okuzimba kwa part yokuteya hagati na otitis externa okuzimba okurugira kimwa eardrum garuka heru. So otitis externa obwiro bukukira okuzimba kokutu nikirugaru trauma ninga kushanga ngo bana abantu barwana bamutera nkokutu kwazimba ninga yamutera nkibare. Then otitis media hati niye kizire kuteganisa abantu mu ihango tukuza kureba brief mu dakika zakurataho. Okutukwito kuwaza kushomaho je kuranzyo munda kwine migashebiro 1 kutuyamba kurra ekyakabiri ntukuyamba ku maintaininga balance mu mubiri. So no kurebeka gitkagira shape no kurebeka je. So hati oku maintaininga balance ejo nchichi manyisa ntukine ku maintaininga embeho eya heru na neyo mundo mu magara. Azembeho yo mundo mu magara nerabira omukitweta eustachian tube econnectingana na ahamaraka. Kikurabo mukutu njobasa kuhenderera mu maraka. Exactly. Yes. So ojo shangangu omwana eustachian tube yeye ni ngufu. Tube y'omwana ni ngufu kandi ervaticate yemerire. So nkimanyisa ngo omwana yayi no buko kubona omuri ahamaraka no basa kwambuka buhike nubuzo mukutaho kuba distance ni ngufu kandi tube yeye yemerire. So aho naho engeri yo kugira ntembe heru ku rugoko nebere residence kandi eruwom ne yambuke rukuza higuru. Kandi omuntu mukuru no ejo shangangu itwitwe eustachian tube yitu niningwa kandi vertical. Eyabane yemerire kandi yo mukoreriyete. Hato bukoko nikibugumira okutambura buti. Abo kugira nti na hari muri resonance nubugareka butera bushoma. Cyonko umwana nubwambukaje nubutambura. So nco bakushashira munongo kusirito abakuru. Cyo kubanza cyo nango kwaretera kushasha eustachian tube yabo. Then ikindi kikuretera abana kushasha munonga aha baserikare baba bakubayamba kurwana sendwara nbabataka kuzirege. Yego bamba. Hati baba bataka kuzirege shanga ntumwana kwa kurwaro rukorro obukoko nubukura nakura kwa kufuna obukoko bwingi compared aha muntu mukuru. Hato obukoko nubasa kuraho mu kitweta eustachian tube bugende burwazo kutu. Tufune kitweta otitis media. Yero common mnonga umubana. So obwiro bukukira ntuza kureba munonga otitis media ejo eine bubonero ki kandi netaneta. So twine otitis media na effusion ninga kushanga twine otitis media erukureta mahira. Ncho cywabirohurra ngo umwana yayatukamatu. Twine otitis media without effusion. Ninga nanguriya no basafiko munankejo rero mushawo yahandika sporadive otitis media. Neberi yo kugira nti oine otitis media cyongere mwamaki amahira. Cyo twita sporadive otitis media. So otitis media ejo omwana na ijo mwirwarro okwatukamatu ninga okushasha ahagati yokutu. Okay. Media nchiruga ahagati middle otitis media kutandikira hagati garukomu. Nakutungaje. Then externa twatwabarebire nguna heru kuchukurwa na muno mbite ebya heru. So otitis media wiro bukira nerwazi bwoko butweta streptococcus. Obukurugukira kuturwazo rukorro. Ekyakabiri nangwa omu cases enche. Na muno mbana kwa bina baserikare bari hansi twine mufango ninga kushanga omuntu aine mufango infection eyamatu. Ekitweta no shango umuntu aine fango mbwe in fact niyo tamwe nyango y'umuntu ari kubasa kushoborera umuntu kushanga obukoko butweta fangi bwarwaza amatu butari bacteria. So obwiro bukukira omwana yaba takati kirematu reka tube niwe twatandukana we omuntu yaba takati kirematu akija hirwarro ine binte bitukureba tukamanda abasa kuba
ayine ekizibu ky'okutu kandi ebyabashaho bakukiragurusya misho ninga abaziire bikarugiraho abaana obuzibu. Omwana we naaza kwija nagamba ntu twine omugisha ngu naaza kugira ngu okutu nikunshasha. Yaba atagamba niho obuzibu buraho kuba nooza kureba naguma nakwata aha kutari kukwagura kyonka oteekateeke ngu ninka eby'abaana. So naaza kuguma nashasha okutu. Ekyakabiri nakuhemba omurro atanake afune ekitengo buzimi oteekateeke ngu omwana aine malaria nangwa omurete n'ahiirwariro bakyebere bakugira nti omwana taine mushwija oteekateeke ngu omwana arigye. So omushaho naaba aine kukyebera omu kutu ninga ekitukweta in fact twine ekitukweta INMCI ebikutugaidinga twanu tukyebera abaana bato. Buri muziire aire kureeta omwana aine kumubuuza if omwana aine ear problem. Does the child have any ear problem? Oine kubuuza mama na yakugira ngu apana nooba oine kuinsistinga iwe nk'omushaho kyekyebera omu kutu find out ogezeho kufinding out. Kato wakukyebera omushwija turagushange Nokukyebera omushwija oshange gutarimu, okyebere typhoid oshange terimu, nangwa omwe mwakora CBC oshange indicatinga infections nyingi omu magara kyonka bishobere. So omwana naija arikutanaka, arikuhemba omurro, arikushasha omutwe, arikushasha nangwa omwe arikushasha n'okutu. Ate ogwo omwana omwe naaba aine otitis media without effusion. Then otitis media with effusion nooza kureba omwana yiija ayatikira okutu ekitukweta perforated eardrum. Oija oshanga ngu okutu kwatikire eardrum ebiire eri yatandika kwata amahira. So aba bantu nibajanjaba omu ngeri zitakushana. Kwija washanga ainemu amahira ago mu kutu nikikiri eky'obuvunanyizibwa kumwiyaho sample tukagitwara omu lab tukagikyebera tukareba ekika ky'obukooko bwaine. Either tukora culture na sensitivity ninga tukora gram staining. Kutukumara tukora na CBC tureba extent ey'oburwire bushishire ekishani kyeshagama. Hati twaza kujanjaba abantu aba twareba ngu twine omwana aine okutukurugamu amahira, twine arikuine okutakurugamu amahira. Omwana ija aine okutukurugamu amahira tuyine kumuteekamu eardrop izooba nerimwe. Omumahira muriya nkashukamu kakabazi gakayoma tukaragire mugasho. Ekyakabiri amahira giine kapasity y'okugira nti nagashoma gagaruka oku kyonka orimu noteekamu eardrop gwongerayo kugira ngo hati nigwasa kutoora omunda. Exactly. Okukira okushohora. So omwana ogwo ekyokubanza otagire yenda okamushabira ka eardrop. Kikiri kirungi omutwarira abashaho bamurebe. Ekyo ni kimwe. Hata abaana bakuba biine otitis media with effusion nitubahereza ekyokubanza ekikuba kyabareeta omu irwariro n'okuba ngu biine amahira agakureeta omu kutu n'omukirininga okutu amahiro giihamu omuhombazi gukita obukooko ekitweta antibiotics. Ekyakashatu ekikukira kwerarikira ekikukira kwita abaana bingi n'okushanga ngu omwana aine fever ninga omurro guri ahaiguru munonga. Ogwo omurro guri very dangerous nigukira kureetera abaana kufuna yaabwe kufuna n'ebindi bizibu. Ekyo tukitiire aha rubaju. Yiija omwana aine otitis media without effusion ninga ekitukweta suppurative otitis media nobanza examine kamatu konka ohwire amatu kyonka gatatikire gataresire mahira abo kuba bakukira nibakweta okwatika amatu. So yiija aine ekizibu ekyo ayatikira amatu arwire amatu kyonka tigatikire. Notekinga history yebuza yaba omwana bire yarwireho sanyiga omubere buhwire ninga orukorro. Then ekindi wa examining okutu yaba aine fungal ear infection waranzya omu kutu noreebamu bwa yeast cells ninga itwe nk'abashaho omwe kwokuranzyayo noreeba eardrum ine kuri ya white kyonka kahumbo kakuba kari ya eardrum nikakira kurramu obuntu bwa white na black. Noreeba yo oruhumbwe nk'uko warumanya orukukira kuba ari ya mugati. Amugati obwire okukira ngu guriho yeast infection na harimu obuntu mixingire white na black amugati. So eardrum ye nikwe kubeeri
so nomuha antifungal ear drop ogaruka muha na antifungal drugs omugiziramu na antibiotics abasa kubaje then wijo kashanga ngu harije nchimiteyo nabyo mbyiheyo tukira kuteka kata ear drum no basa kugifumura ombazo gutwa wagutayo niheyamba kubana haterera yes so kutukumaririze ekyo wamara kwihayo ear drum ejo wamara kumuherezo mbazi ogwo musivura agenda twasigaza omwana arokuba ine ear drum erwire chonka etakureta mahira kandi tarifango abantu basa kufuna ka topical ear drop otenyeyo ninga kumuhereza antibiotics na anti-inflammatory akaterera twatware bindi bintu bibire bikwata matu omukunguru abantu bino omukunguru ntukira kubahereza ka oil yatine sentiza oil agenda gure oil buto omwanya go kugira ngo ateke kintu mukutwihayo omukunguru ko watekayo buto okabyesuzo karyama mukasheshe noza kushanga gona guhiremo okutukubonere gwaremeramu watekayo buto gukarugoroba cyo nkano gwasa kusigarayo aho wijo mwiraro ntukoresha tweta ear syringing no twojo kutu tugwihayo omukunguru isho mugwihayo kagwagwiye no mugasho katkumwagwihayo ambere nuguza koro ogwo nugugwa kwatireyo ngauta abo ko omukunguru gwine kuba gorobe kandi guro oyire so ogwo nugugwa kwatireyo so echi tukora nutugwihayo ombere gukoro gundi echi buri omwine kuba nakimanya kandi anzino mukamera waba wayatikire kwa matu ninga wafunde perforation echi twatwarebere omukura kwawe wijo mwirwaro tutwine kora ear syringing omuntu weno rafunira kwa matu gatikire tutwine kumukora ear syringing ningo kumuzi omumatu abo kuba ntwesa pressure nyingi kandi nojo shanga ear drum yehera fundeho buki obuzubuta ear drum kukuna sound ni yeri kugenda ne vibrating kasindika information abongo so yafundo butoka gisindika na pressure nyingi ningamiza gutukoisaga mingi ngabasa kushisha okutaho kujya ntko kurafunira buki obuzubuta so nkicyenda omuntu okoro kucyondozo manye yabura abamuntu twayatikireho mu buto tutakijuka abandi ntutwabire turije tutakijuka so niki kiri kirunjo gezeho kumanya ndayatikireho amatu ninga gagara yatikireho nkatka kutukikwenda kugira ngo takija kufuna obuzibo mu misho waba nogezaho kufuna obujanja then hinabana bukijo kashanga ngo bine kitweta foreign body ninga bine ikintu cyabaragaro mu kutunira yo twagambire ngo twinebiri organic nebiri inorganic hinaba kugenda bakafuna omwana inenka ekichori ninge kihimba ninge kashaza kamuzo mukutu okashanga nwamugira ngo shuka ya mizi nakakurugaye hazo yebwangu wakwate ekichoro kakiteko mu mizi ni kizimba ya mizi nekiganywa kibachango cyayenda kimera no kumera kandi haticyabonana no twizi exactly hariyo butagasi hariyo na mizi hatu washanga nto mwana ine ikintu cyone kirogano ko kashuka ya mizi nikiza kuzimbira omukutu kandi chances zo kukihayo zikendereye cya kabiri nikiza kucwanyaguruka cyamara kuzimba kikamara yo bwire nikiza kucwanyaguruka kandi okucwanyagurikirayo nikibi munonga abira bakukira no shanga bine kiyenje wo buyenje bukene kabasa kuzo mukutu kashanga yo muhunguruguru oyire kakwatemo katipai hatiwo jiro toshuke mwamizi ikiyenje kimeramizi kibe cyangu akaguruka cwekeho kagera kaye kwata hacwekeho bindi bicweka so okushuka cyakwire kiri kirungi twehare kwenda kwejanja biro mukana muno ahapatsi nkezo sensitive so then abo nabi twashanga ngo babine foreign bodies then foreign bodies ezindi nka beads nachi one of confirming ngo ni bead akomuntu yateka yamizi mingi nikabasa kurugayo kakara kache nikabasa mizi ngakatera pressure ekihayo mwana wono shanga ngo kine kwihibwa yo mushawo kuba hine technique yitukozesa amizi hina kitugasinde kasaide yahiguruga kagenda gakeje nyuma ya ear drum gakashobora
hato mu kushohora nigarugayo gacoze yo gati okutuno bakunyurira kuba straight turabe amiyatase yahiguru gagenda gahikayo gashohora nako twashanga foreign body impango tugihayo na surgical ninga hino bo mu butukozesa kuzo mu kutu mukakwata ya mukakiya hato bunani ntandaka nakugira ngo itwo mukantwe yiya ngo mwana yashasha ato okutwa kwatankanye cyo nyoko aronda kamajuta agataha hakajiko agataha umururu genga gacheza kwenga yabaririra ngo gahorro mbataka kubasa post ya munongo mukutu hataga kushikayo kandi doctor ninkwameza bakagashukayo nacara so hate ejo technique yo neba yakwatankaye cyo kubanza twakirebirengo kimwa bretero kutukushasha no mutwagete umuhurungu omukunguru kandi twareba ngo kikwasa kuyo mukunguru mu kutukimwe muri byo no kutekayo oil yes so ijo shanga ngo oil ejo yo yenyini negende iha umukurungu mu kutu ekukirininga natural aboko umukurungu inisharo mental health ninga tine nshonga waranzi yo mukurungu neberinka oil waza gurenza nana hashininga kandi harije fact wareba guryo gwa black and kinchi manisa ngo gwa gukakwatera cyo mukurungu gure health gwine kuba gurinka oil ninga nkamajuta gari ya mubiri so obutejo ekebasa kuyamba nambwe no kutwakwa yatikire niko kugira ngo abana bo mu cyaro immunity yabe gakiguru kukira yabo mu town abo kugira ngo nubareje nari ipera ariyo muneke ari icikwijo abo kugira ngo immunity yabo neberije bo mwe n'amatunu gatka amaraterera baje without treatment cyonka kiri risk munonga abo kubano basa kufuna complications ezo kubasa kurugiraho ngo kufuna za mastocytitis ningo kuzimba higufaha okufuna systemic bacterial infections okufuna abscess ninge kizimbo mukutu okufuna ebizibu bingi munonga kubasa kwijana nana okubantu tuwajanja bisamatago nangwana no kufuna umuriro mwingi okubasa kurugiraho mwana ku rugo mu magara genseje seriously nikira ku emphasizing munonga ntabana bingi ntubaferwa abo kugira nto umuriro no guzahigura munonga obuwongo bukaruberwa omukugezaho controlling embera omwana magara gahendera gagenderaho gatakugenzere hati akanaka mweru tuhendere umwana wanje kuyakurwara atyamato first aid ina kubasa kumuha mpaka bushitire nyencha kare doctor niwe ngakwimusyo kijo kandi agorora jo mwana ekaberyeha medically then tukahendera obiro kukira nti abana bakurara amata bazire tuba kukira kuri organizinga bukire karengu n'amata in fact uri kukira ntumanyanka omwana yijo mu irwaro umuzire nakujya ntigiro mu irwaro bakibiro umwana umushuje nashanga tagwine ninde bo mwana nayiyongera kuba kubi so uri kukira ntujya kugira nto umwana yahimba tumuru uri mukomunju nebintu bibire bitukira emphasizing one tukoresha twita tapid sponging no kwate chiwero ukiteko mizi gakufukaninga gafutagata icyenda bivarebure agafutagata ngakoraje oguma no kiteka mu birugo mwana uri kukiya twagamba gafutagata gatari agakosya ndiyo nindazo murro kandi natahikira mwakarro exactly umubiri gwitu temperatures zaguziriya za 3 na mushanje kandi amizigari ari ya 3 na mushanje no gani ngosya munonga yes so itwamiza gutukuba twine no basa kushanga nguna bagateka muga katagata gari yari ya 26 25 wateka mubiri yambo mubiri kuringa ecya kabiringu umubiri gwa sensing ekikosya heru nago no gukora enkore yago kucendezo kosya jukeri ya nero kowa eyo munda cyo kurebera ko kugira ngo wari yo mucoya noza kutuyana umubiri gurwana so nuguza kuyamba kurwanisa temperatures za hanze ecya kabiri wabo ino mwana tuniki twita kangaroo care ningo kuteka umwana aha mubiro gwawe nyeshika ninyosya nanka niye mufumira niye mu mubiri nuguza ku sharinga information temperatures niza kucendera noza kuyamba ho mwana
kuringa temperatures kandi okutwenyine okuriyo nukushashesha hejo nyine kurinda bukashesha hormone kushasha first aid kits zikuchereza abazire binumuka zizirimo painkillers most like recommending a panadol yong but oyine kubana umanya doze shikire aha umwana imyaka ye umwana imyaka ye wotarishuwa hadoze twakweshengereza Rwana nkoko wabasa ukikabashaho obase kuterera experiences z'abana nazibasa kubana zozo mwe nanezito abakuru nanye nimbasa kurwara okutu habwe nshongeze nyene experiences nizo zimwe cyonka ziri mo wakomono mbana bw'inshonga ya extension tube yabo kubangufu na no kuzanisa munonga matu kukira aha abantu bakuru kanazira ukomono mbakuru abakoyisa earbuds kwashanga ngwe kashesha inaho akantu na kwatatayo amagiza agenda ukwiriza umwanya go koresha earbud wekera nyiciro utakariyamirete kamuka oiro umukasheshe zo mmera uza kushanga makugamba oiro turaza buto tureba za olive oiro tureba tekayo buto teyinzi amount niyo kumataringaniziro mu shonga drops ibiruzonga tendere doctor twashimirwa munongo kuba ni mweri izuba amazina nkabujuna Grand Dr. Ruhimbazi Jamiru ku Rugasta Medical Center mu Kijonga aho inecho utashoborekerwa no basa kutubuza ahanamba 056 mukaga 00 2 ni ya WhatsApp nenga 086 85 89 2 mukama barinde kandi abongera amagara marungi ko bari mnonga iwe myano wito wagumanitwe abo program y'ebyamagara twagihenderera aha umuhereza nabantu cyo butunzi charity Dr. Jamiru Ruhimbazi Star Medical Center umukijungu rembo no rwambarira kandi abamatusiyo program nabakazire health products ayo byo kunywa byabo mukumanya munonga ngo kandi nibironje bibatambire angwa no mabara mugume mbya veiringa aho hihi abantu babirebe babyijuke abo kwane bitamba imene bishemeza amagara gitu munonga beri omaduka gona omwihanga nandicho butunzi charity omuhereza ugundo murundi ncereze tuhenderera aha tubugane urwo kubanza urwo kwisha